Miaka iyo nigo balinsi ya morokerio ya Baibuli. Lakini Nyasaye atari mwanya abantu ocha kwenda Mombasa none ngeye enyumbe yatenete bono mbara ndoche nkoherere gaki yani Mombasa pi yani agochikora baka macha nyancha igako yakunaiga Nyasaye mbia bono mukeira bono kwenda Mombasa nakina igubuye gaki nakina igubuye oh mam nakioko kakogete mama mbiande ngora ikaranza bono gantire na bonda isaranze ndare ngebe ko koereza tabi na ncengo ko mwana one brezi miachire ko Mombasa mokeiro tebi gwe gaserie ari kurigia yatokira sabantu bari komino aro yomo mokeiro ne boli mokeiro oyomo omogokonyone ra bwate zimbi gantigeire amina tata uyo tata nkogenda butambe Jumapili nasaba tata moyale anyore gasi Mombasa no akwa tachire igaba abayindi bacandire mukeira igaba mucandire onyorire gasi gaki tata nomuya nacankorire nyumba machitirisa mai gaki nkibono mama ndocho mate twamesire tatemone ekere kiengencho twara imani okwegena manyango kono okwegena nkona gotebio monene ngatata aya naye kwangete mukeira nainde kwachire kwa musokiri gochitaoni ororiro oburabu moigorere bisieri bya igoro igorere Mombasa esa machi yechumbi ali yago chikoya kunaiga mama bono tali macha chumbi oka au kati mama bono mboro mai toka na nchendi ne gari ntambe paka amaduka bono nabire gusenata to baka Mombasa on nagende wiki kogicheke bya mama na nje karongo takwenda guchikokwani mukeira karagu atanganira kogenda na nje monda ngeri omwana one Mama njera ngoligere libya ngenda ali tinkoirana ya tinkoirana mama baba goteba ngakuingia nira kutoka ni matanga ngona na boto getiga ya mangana matanga aro tintaiti ali on kwenda mo useba no ninjera ge kwana bo njoma ite mambe gento nganjite na machi yechumbi koso amari na kwaka machi kabisa iga tata no muya tato yo tana gusabonde bokumo tana utana kororekana gesieri kiunde ekene pi mama ngotebi amasabo ngo konyari nande nake amasabo yene njo mwana nagotera kiki natanganyira gote na amasabo nje korulero nyonkalisa tingo misipi nabonko nakobatebia omwana one narangeri tata kinga kiobo kongu kinga kiomo goko manyango monene atari kogenda sabari ora atebe nga ni sabari agachiete nekerero ngatatere no ali kinza muna toko kwana igo maite tata tole kom mama aki amina mufasa nanga njira natera nyomo twali inki atagwanjire bono inki atagwanjire ratero aki amina mokeira rende onyentu tokogete ngaki mokeira era na kiare mokeira na motebie so kagende busungu anache tige kokoro omukurugenzi ero yete egesweli ngia omukurugenzi na motebie eso kaminyo kana che amina igabano nencho mukione ngocha komesole nandi kumaite no mwana nyaruka ne taracha umaite barabumba babwe kainira temo era so bakora inyora kwanza
Oyi ninkakura nande namatebi mama namatenje natankonya Gaki. ayako konya nje onkorora byage kokara nakolo byone nzigo mbyande kabisa. kabisa Mwana one tata moya. Mware ko mwana one na mabere mumutairiga airere nyoko bariye. Nkiuma ete nyokera kuri oraroboka shwari. Mbaje okorara kwaboka. Bugati mambi kwa iti prupandi. Nani achamwanya kero go komentera ni kuruguru. Kwabaririre kware bono bochere. Anti ntunto mosere teke mana. Yani atugo twara simbati onyoro ngo mwana no yuminto onya baba sagiri bamate yaja genda lende gwatire mama uchi kobeli sigenda ankware kunyora nga yaja oyo nabanganje. Anti alikataa tu kumfukuza. Angete nto mosere ti. Nobwate boya mabera y'umuntu. Onyoro na mama mino na chande getera kinya chande getago kanye suguma. Ande na mukane tinga tachi kona gokora ko kanye suguma daraja tigache to ikaranse ga tu njera bako nyara ko bafiti. Ntorara njara nabo kana tabukana tanga oyo muswati oni tutia tuli no omosori torale. Porando jenga kwa yana tuli moyo tuli. Hima to bugimanyo kae tirete. Bakaboni gabuna ngo kwana iga. Lakini mama na koma kamata yo mwana ninga choki para. Anti nto mosere tinende ga. Ojo mwana litali skuru ako genda. Ina tagetinga tika ko chika akiga ene tuli pichale kichakarenga ibere. Bagachariria era na nyoko taliba. Bakagenda ntorocha ini. Neri akabe na roto miro mwana. Nekibana nyoka ko ndengereri. Okoba Kenya arete okoba Kenya arete talibo era bona tigache kenda chandeke umwana omitenda ime hagenda chandeke kinde moyo ya kintunto mosere makosa sana anti atukuza bochere no yo mintanti ncheti mosere tino chobo lisagini ntomosere tiga ngora kwa engara tinga bona ko gocha kabera ga bochere tobe babera anti ngorenga yalenga nero gotomenyi tu nche mocha na nyoko muimo kabwati mocha mutabwati no ene yanga moko beka no ene kirimbulini ko kanda turachaga ringi mokichanga ndete mochaka kobeka poranto menyete porantu abo kantu arara poranto menyete no morembe no mato morembe bono isera tigabera sakari nyasaye kana mokonya tuli kumusabira mabi tukumusabira ngana kweyana nyokera tigana okenye sugumayiga mambi na mambi ende onya kamutara wete hata muone na macho na atafanikiwa nje nagote bora na kuanirira na atafanikiwa na mtaona bono wachere bono tigera achiche ndoro gusine sukuru nko morigeria agende akapure mariga ni nagwakana ikomi akitako gande sukuru asoma bochere na sagini nkwenda ali ngitawo ayo nyanta ko somi ro chikunanga no matino no gwesi bana kurusiti se inora bogete ogitira chindende woni kalero gwesa busiri kwabeire nyero kasumati no soka goche oboli gwerieta toka tabu no ko nyatichi nje bono kore ngamaro sie chai na rose alibo kagete ngakere nyokesi ante bali mwana uya You look beautiful. Yes. Presentable. Oyani? Inchwango goja. Wonongo soka tona mamo mino. Asinari twaru wika mata. Torole bintu bitakiri ko kororo. Inyaro kaya minu ke gocha. Nanya bangete gasi ke titima tiu sinanu gwate gasi ndi kwari komo. Ya kura. Ke gocha. Chitirisa chirijire magari. Manyambo bangire go soro. Make sure mwa bangu sina inu mwa baisi ke bari clean. Nuko na kwatebu kiregen. Ngo batike ndi baro man. Ebitamba biri mesa na bokurusio sibigo konyara chinsa. Toro chine nyumbo imwe amete na vitu bangu. Sawa, ngo korandi chiska. Ni hizo tu. Sawa. Ngoja tu. Itawa leo. Moranya. Ngete di. Ni roje kemwe na lete. Sawa, bye. Sawa. Batebi na. Hai. Karam. Njomba. Akiona. Nakio. Na aligiria. Na ligiri. Wona ndo ko ikakweba. Bora ngonya wata uno gotira iga onyora safu kado gitu bora gese ngonya gotira ngonya komagamaga kumbe no manya kanete. Nje no muntu maekanete naho tetia marieto kubuti. Ukwaje toke. Na dene chief. Bande yo inero iba maete. Mama buti naji tengara ba marieta yake. Lakini kana torona ne chief. Kwasa no mongwalo nanya walirega otina nto. Otinde te picha kali yele kuna chakali. Nera naji ko te kwera sana kia mubu mugambi gochi.
Wajira kwa unyolina omugambi omweli. Matena omweli nera bamanyete. Nakina ndebele na tira soko nya afkade nakina nyakoliye libono kondo chinya koliye ligoro to bwangende. Afkade kesanga nyakoli. Nakyo ndato Mbia tole. Una romo ngana ngo twali. Okay. Mbia sana ko jina na che party ga. Wana mbura na china liwande. Ono kwani urwa sini lakini waikile wa. Okay. Nyarara kwa mulete sio. Ya medo mugambi nze. Abo mano abake. Wiko jienjoy. Oba tali baga iga nebesa kya wanjire. Polo jienjoy. Bono tanyo metiaro. Tena bogo okorego kya. Akini nimba to murobel din twa kambali. Nimba to murobel twa ko. Ba. Bono mere na chiri na tigire. Lero ntwa bwate. Sasa na ngate ali chima tiro cha twerete. Bona tena tingo cha kobera mucho bandu mede mbyanya komanya biswero kana gali. Nabwo na tiganta ale na ligwante ati nande ndikiria bamurembere mu mede nango tara na barundi konyora barikeni. Bona abwe ti amigere liyangiche. Onte ina litwang twa kwante nae. Ndra na ki ebinte na kibono ngo cha kolikera. Mai kote sina kigo cha kokora ko cha ko plani. Ekina cheire. Bono onjomba. Badem na korra kurwa na nyira. Wah, na bwate appointment na. Omwambi wa nayo keba. Ebintu mbwate ngo chukurikirana ebingo njomba. Yani jifaili chiro bisi binanga tebyo mugambi uri ruwa atiketo. Yani diminzi mpaka mbibange kurugoro byonzi ipi. Ngakikisha na akuri bine byamareme bine byali nini nchangwa serikali feedback na kikiruga. Na man. Education go be chief. Education nene. Ngasi ngo kan. Igomona kitoko le singinjo nanje ndete kwa na chingaki. Singinjo na yabona watakira ko soka. Anje ndete na kitoko mugana. Nyabeta. Ndizi TV. Obwansu bwomogusi. Kwa hivyo wale ndugu zetu wote, dada zetu, tunataka tuwakaribishe, tuongee, tupate mahali kuna shida, tupeleke Kisii County vile inchi yetu mbele. Omugavana bwe county ya Kisii koboria baraigo chamo na kugayana emechando eryo gosikia county ya Kisii na boigo ense ya Kenya bosio. Keigo mongino minto gakogera kungakire simi. Ongera mumanyete mora unyure ryo. Omusibati oyo mokwerusi obogima soko nywe sumo magayo korago sereria segeke getambe. Ebintu bigwe bisi alitimboati. Ingena tire na ngwe bisi. Nakarangeti umuntu akangete myaka gitentanya ikubara. Nakobwatikana no muchando bwo konyoro mu basikanoni go musacho oyo mesokire nakuboria abasamaria kumukonya kumwagachire nyumba. Ndizi TV. Obwansu bwomogusi. Nyabeta. Ngakukwande? Sabuni yare ngogo tusumbayo. Mane chareto lietayo kwenda kwara gire bya kwa makwenda nabo wacha butu. Akiba abanya sawa nenya sawa. Abantu abana bakwende kanisa basaba. Amasaba bakuiwekana aya na omwana ocho ongirere ligonje iso. Mburebi nabi mbura ubwekene nyoko. No mete nyoka sakare kotangata. Ngoko nire nora ebon. Tari obweka. Kwando babo mina. Henga anya kwa sanga ondame. Emesiero ga emesi. Ndimotor kolire emesi. Mwaka ni nyakitali emesi. Amapera ali musikunyuma. Ndimotor kolire amapera. Maina watu wati. Amaina ko bati. Tiga kachimo tu amapera muri. Amaina bati. Mogenda nyakitali. Chibese nyakitali mbwa. Ati ngo inori amapera ariko mambaka mara. Arabule kaenda maino. Ngongeta abana banyasawa. Ikabana interview moko ngoni. Imoka karusa. Genda mwesibi mubugati amache mwesibi. Muri amapera amaina yo abuneke mobeigo. Togo isibi torenchara. Ayengo konide. Igara linkoneti. Ketenko irora.
ebesa yane ngorwe skuru nkoirora okogete bana onto mini ene bwe kango tikara inu mwensi nga more baneiga mwenda so muri kinyoko mochake no kogoro no esa 12 moikire ona ero musafi buna isi mambere buna mangere omoisi buna yo korete ringere nae amafuta pumsi ayo begete mwana na bana kora kete korukare ngaeto no nsinyaye ono umona ntwagamba naye moiso ndigore enyumba eri abantu ono omuengineer natagete acha twekaranse togwambe ang'e quotation enyumba eri nyegarite rukia abana bakine bono babaire abanene naye bono gwante ikwabire momanye tokomanya ng'ogocha igo na omuengineer nere ogocha goteri na enyumba eri agate koga naye engineer onatebigu bono engineer sombere engineer onchomba obuya sana sekinyumba chinene chobosera chinyokuga ninje ngo deal na chiracho wantu anyete no mugambi alia atukamanyana tugakwana nera ntina nabwate mpango arosi nyumba yaba opuye toche kondo serinekia aye ngotali sine chimo chiabo china kolire gas utapenda okay omongwana naro uri ngumbu tukweta kwarore nyumba getengi ai murona ro kolete gazi no nyumba eliyo mongwana uri obwate chindaruga yoko kunembuli tawo nambane elibon ine mabakana ngoro kintu gitikira alikia sana nayo utenete kintu gite inje bintu ngotene ni strong yani chinyumba kiro chikinda jiwatirega mutapenda wow mugambe na promise tina ngoma wasirige ntekia na liara mpwate na kamboli anje ngende kunyubusonto ono njomba because of that maite na kwanyu ito igwana neto gocha mapema imbate meeting gete ekana kuri meeting eyu mana kwa ndi barasa chokocho nya chokocho mate gobono tiato I'm so sorry dato to irisi appointment inaende timaitira be next Tuesday oche kenda buto ikaranze tori kekere gintu getakinya njingo to komande mete asi etagete chinga kichiza inese ngingi dali ndo chakwayera iga tukatobe keiga iga ndete ko bekimite tena ninje karango kolega siana igongo bekimite biro iga pen baka no manya no tandika bwekana endu byana byabangu no mtegete sawa abo mugambi ngwara komaga ki tinza lende naende tachacha sangino kwa sawa mugambi ngachi tinza jumani nyumba tena appointment no tinga bwa tena appointment ba saa 2:30 chama saa 2:30 maite nduna abantu ba serikali we keep time ekana kwane saa 2:30 I mean saa 2:30 sawa oike gaiga gogo etani saa 2:30 ituma tokonya even if it is 5 minutes tokonya esinginjo ya commit ona abu njengo commit singinjo ndete gazi tigaya bokirituke sawa ono karibu sana oka kabisa ya bono togo takosira na togo sire ira sana nyango watira mwana awo ano kabla ambia sana Nujia baisi abagenda. Sagini na mugaka bante binta uni wangu. Mugaka ene ke barua agenda sagini nere ngia chokara tamu. Ntina babante. Wa. Iko bono sagini rero beige. Utara uchieta ata konda tara ndo baba na ndetera isubatirinde ikonje pora. Dina konsa usionane bintu. Chomba machi bekirenda ngira bama na konda. Kimai titindaliye chichi kuna lo korusa. Urina ete ke barua buge chinsi kana buge te kwa. Nani otumba ko chimogonda. Bono nda abatiga isika moche kie bintu kwa na otumba ko chimogondo. Na chete no mogondo. Antinga tenjene skuma yo kango buru. Aja so kwanda kwa buge su ban kwa ligera tinga na buge te chinsi ya. Kwa na korri kera maisa kwa tete nyombo kaenda mogondo bija mono. Yani mono ga kinyati chisagi ni mogaka. Yeke, ndaru ndale no nyoro bi ko na mikinye bero. Kuchona lyo ko mama taro. Onya bakanya ta chinsi yage chinga na igomba bekirete chomba chima chinsi yagara chi. Abana banje. Tugo tena chikwana chi amanyire ngwa manya no ikira. Barati wono ge ko boli nganga igo ngayo manya no lia chiete gochi. Amanda
Amekiana nkiana kwa ngusia ko. Amekiana nkiana kwa ngusia. Kuga ngibera kana tara na birobia. Mwana lakini abako kwatenga saa hiyo takola tano musubati. Irandi serikio mbere. Banyasao. Nabona manya natijine jare ndaka sagiri batire tawo. Seko ya gabana na kiko. Kana bona manya ngachiombe cyane. Igachi ana kwa guno ni ndagira bakando jango. Ana makera arori. Arori migori ga. Arori migori ye. Digimore na abana na barote ngaya ni. Uko skola bori ngawa. Mama tar komenda chini kibiro chikosi. Mbona nate kero kulete na wa. Wa sera kwa siku agana mama. Ara ye. Onye chika nchikari ko beke musia kana no kama na ko sababu ana bakali ko kama nyasa. Ye? Kama bale boli. What? Igano ne chumbi garate. Bana kure nyasaon. Igogo simbo karolende. Chombe chichiko ya bujiri. Nyatiji. Nyatiji? Ena bayane nkie goja ya kole simi ya mwenye moriko ngakera ngane kali sikio kama kiaeli. Igona tirire kuruorora igo munanguru kurwe kanisa ngana uruire buri mareri tiyanya kumutigana bene begetense uruire obwa mumenyeire bube ya taratimuka nabo muna narure kanisa gana abugire tigange terorora iga musiomeri uruire obwa muikaranseire bube ebwenerete bona chari omunyagitari omonene amupime amanye na ninki gekarekebe bana nabega niria ara change nyone nyagitari ara rigererigo nabo nanche na mutebi ngo takura change nyagitari hatigeje ye ara chireriyo kariuka ara gente rifaro mete nando muchando go chone mebere ya ito muntu ko igo bega kwa gorerio go utara pimwa kwa mera bono mete burwere bo kuchibwa bo chokana bore obubwa no kurwali kwekema wasangi ubonde na baro no bore na baro bwatu korende na bante biringa mambi gotenju matatu acharo rabo kubo tukatangane chanere yo harore gusenanya rumunyo gitari gusena mutekeria mario ganja mera nari aroroka nyanja igasoka guchie town kini namanya rende shughuli kiabwate nyanja nero mate yako na gotero na mama gaki nje nari konyora kabarua iga nero nyora maguta ya maya munoroche nyatatale tata nyasari nyasakuru kunganere nyasai muna igurire mukeira yenere tigatuna kumusabiranga agende nere tata mo igurire namaen nyasai ere taliko chora ngago sininga taliko sisini igentunko batebia masabo nari kebunguo manyange ebintu byense na toegwa mario nyatata taiyo naende na bakwaruruka mune mbure ko inga iga yatunga tete yasira nandi lakini ekere tataro ng'amari agio na bakunya maintain obugima bwagendera kobo bwororo utanga amarwaire ni ekere utanganiti nyasaye bona tiganda ara mukeirere kora noare ere o prepare mwere ni simie mama tikaba no ndara ra mwango utenere ngora te hakuna ndo sanginga ninche mbwate Mombasa ali no ngoja konta
Kibono kondigera ri. Kwani kuruwa kanywa meta kwanda tata tomanyeti ogonso mono. Omurigiriria bu television ya Ndizi TV